Kwenzekil'Ukufa Kudibane Neyeza. Uzawukhumbula lamhlangana ukuxhaphaza inkukhu. Sadibane, accredited yes. Inkukhu ziyadabhata ndawo ndiwunyisile amantshontsho ayimfumo. Nawule veki ayizonqaka izintwala ubadima. Bekunzima ule ndawo wanje ngamadola zifuna tubhume edladini. Kodwa imfumba yazi iyagula ezinye ziyazicacela usajonga nje inwebu yemehlo. Kwenzekile uba lamhlangana sidibane xa uwela indlela khange ugqibe sadibane accredited yes. Samukela ufele bangudodi wento obusuloku ndihlupha. Uzakhumbula kuvele kwafa igusha etyebileyo ndibuya le. Ithe ule veki hayi ntanga ndoza ukuthi mayibe ingqina yonke egulayo mayijongwe, egulayo hoyo engaguliyo iphume ecaleni. Indlela ubuzicacise ke yile yobukhangela ilisweli. Fumanise bezininzi zinamehlo angacacanga ubomi akuphilwanga. Ziyafuna ukwenziwa into noma yintoni ngoba kudala zisifa ngokonibuyile. Bayinwebu yemehlo emhlophe qwa. Le iyagula kodwa banoko ibomvana le iyakwazi uzilwela ijonga ngangcwabeni. Uyabona igusha nebhokwe nemehlweni enwebu emhlophe yazi le basekusamukela ufefe ijonga engcwabeni le umdufikile. Ingxaki ngoyivela ngawulapha ba azifuna uphuma ematyhuleni ngoba ziyayazi zingaqinwa zibe ziqhutywa. Cidakele Zicalanye ezi bezinamehlo amhlophe aziphilanga phakathi kwenshulube nenyinto. kodwa ke namhlanje kuphume nowonqena idyoko yiyole kubotshwa nezibhityileyo ndanga leyo ke siyiqabezile ingabinani. 6,000. Yes ma'am. And I've got a Webley and Scott also with a thick barrel with a carbon fiber shroud over it for 9.5. Okay. Let me come in. Andiqhubeke ndiyinyama foni kodwa ke kule veki bendiqonda uba makhe ndofuna ezinye intonga. Ndakhabakhaba izicithi ke. Bendizofuna imiphu apha. Bendifonile ndayifumana. Ngoku ingathi ayikho xa ndifika le ntombazana iyondijongela phaa. Ibuya nembande esikova ithi hayi yonke seyithengiwe. So akho nto ndinoyenza. Thixo foni ndithe xa ndifika kule ndawo ndabe ndiqonda uba umoya wam uphezulu sendibona ngapha kwaleyo bafuna ubhatele mna sendibona laa ntonga nenam ifundla ndizayifumana uba i-22 long rifle ndiyithandela le nto inye uba ayibethile esikhumbeni senyama zizincinci. Le mihlangala nezinye iyahamba ubheka phaa. Okwesibini ithi ubibethile foni ndibethe umngxunyana omncinanani ingamoshi nomoshe esikhumbeni senyamakazi inyama yonke ihlale. Ndiqonde Thixo ndaqhotsa madu. Lishwa ke lo mhluzi omanqina iquna uba livuthwa ngomnqweno wemfene. Ingxaki ekhoyo ngoku kukho odyakalashe abatyana negusha. Ngoba abadyakalashe into abayenzayo xa ndibazingela ebusuku ngale ndlela ndizingela ngayo. Ukhona imazi endala omela kude. Uba ngazama uba mawusondele awuzi, uba ngazama uba usondele awuzi, umele phaa jaju ujongile qha ndiyawubona nam uba nanga amehlo akhe awuzi. Ndikwazi udubula ngenxeni into besisibane nazo nale bhetri ndinayo iyiphelele ngamandla okanye iyiphele ididi ibhamu. Amanqatha ndiyawatya kodwa ndiyayilungisa indaba. Uyawuma wedwa embuzweni ubuzawulandela ingoma eculwa ndim. Umzi nomzi kunesilawu sawo mawungabuzwa ke lo nozithola nawasekhaya ba utheni ukusetyenziswa nozithola nakubuzwa nakominye imizi xa usetyenziswa utheni ukuphehlwe ezi silawu ungaphehlwe esiya. Nam ke ngoku ndigximfiso wam unozitholana. Ungazubuza noba esi silawu sisetyenziswa kulo mzi zinceda ntoni singasetyenziswa kulaa mzi kodwa siyasetyenziswa ezi zalapha ekhaya. Azindisokolise igusha rha ndiba ungazibhekisa ngapha ziphume kule nto kula manzi amnyama athinzile. Yabona kamanzi kuthiwa anganengcongolo zikhona into ezikhoyo kuyiva into yethu uthiko losho usezingcongolweni. Ya nto ziyamazi umalusi zibiza amagama ezi ke zibizwa ngomlusi. Ngoku nobiphi inkukhu kubeke nabethu umlozi yeva umlozi iphuma ibhabha kuloo ndawo kuyizenqa iyaba kuyatyiwa. Hayi mntana bethela ukhwelo ezi nobiphi
uyabona yengola nkukhu ibisi lokuthi igqemuva ngibone emzuzwini uba ayisazi xa kubethwa ikhwelo ndabona uba kutheni ngezekutyeni kanti njengoba ungekho mhlangala nje amaqanda yebaliqela beyimfumba kulaa ndawo ikuyadi yafukama kuyacaca ke ngoba lo mqhaga amankazana nawo woneli nje waqhuba ngasemrhini kuvela amantshontsho nangoku kuvela imfumba yamantshontsho kodwa foni noba into ziyafana umani uba inkunzi enkukhu ndaba amankazana akho waqhuba ngasemva uthande khona ukwitshibenye ubheke erhini uphinde ubuye ujonge enye elandelayo. Yabona ke njengoba ndisipha inkukhu nje ndaziqhelisa izinkukhu uba eleke ndizaza kuzo ndizawuzipha okanye ndilapha mhlawumbi ndizilungiselela uzipha okanye igusha ndizilungiselela uzipha ndizibona uba zipha ndizibona inkukhu. Into endiyenzayo ndithi phambi koba ndiziphe ndizibethele ukhwelo umlozi qho zathi zayiqhela laa nto. Fondini koxa ke uhamba ufuna into ongenayo udibanise kule unayo fondini uzibona ufukuza indlala idifike qha uyabona ke xa sekufika indlala hayi ke esidlayo fondini andla ngesidlayo mos le ingamnani letla ugcwala ithumbu kuvela enye into uba uyabona ngokuvela le uboma hayi mawuhambe uyosusa ezinwele ngoba ezinwele ingathi ingxaki enye ingxaki nje ndiboma fondini ngamahlande enyuka kadlini kancinci kufuneka uchebile qha ke noko le ndoda iyakwazi ukhawuleza ithi qhwi agqiba uvase ube indlela noko ayityabulike asibonane into ziza kuthi welandelayo uyayazi kuba ilanga litshoni lingenandaba masibonane welandelayo iyabulela lali neziqhwala zayo.